So, andyan daw po sina Wagat sa Idol. Ayan. Yo, mga pa sa Idol Wagat. Yo, shout out. Yay! Nena Idol! Woo! Wagat! Wagat! Woo! Wagat! Ayan na po, nagsugura na. Iba talaga. Smokoy Idol! Woo! Nena. Hindi wari. Hindi, si Smokoy ito. Ayun nga ni siya. Yan na, si Idol. Ito, shoutout mo na. Ay, Wagat! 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 Ay, si Wagat! Nandito na! Ating Idol! Uli! Oh! Southern Leyte, si Idol Wagat! Woo! 8 piraso! Makita! Butete! Sikat talaga, Butete! Woo! Idol, sikat talaga, Butete! Woo! Ayan na! Ayan na po, ginita! Wagat! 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 Woo! Wagat! O, saan ba? Smokoy! Sarapin mo! Saan Smokoy? Butete! Wagat! Ay, paborito naman! Ayan na! Talaga maliliit! Ayan na! Talaga naman! Maliliit! Walo! Gulpihan ulit na Butete! Butete! Wagat! Smokoy! Yay! Yes! Tatay! Woo! Tatay! Ayos! Wagat! Kay Idol Wagat tayo! Ayan na, kay Idol! Idol! Talagang paborito mong Butete ha? Gusto ko ng Butete. Pero mo na 4 na Butete. Pinag-iwalan ko na isa eh. Apulutan na natin yan. Pwede. Asan si Kapitan? Kap! Idol, may pasalubong na to ba sa iyo from Sibuyaw, Torreos? Idol, si Kap. Nagbasa na ako talaga. Sige. Shoutout ba ka to? Ayun o. Idol, baka may nakatagong malaki dyan ha. Pulutan din wag sa tubakong dala. Baka surprise yan. Yun lang ang pinakita maliliit. Boss, baka Kung may nakatago dyan. may nakatago ha. Tinatago pa ni Smokoy. Smokoy, ilabas mo na. Smokoy, ilabas mo na. Ay, butiti talaga. Ay wala, Butete talaga. Butiti. Chike! Ba't may dyan? Ba't may tagay dyan? Ay puro Butete nga. Butete talaga. Puro Butete. Pagpulutahanin ko talaga to. Yan. Alright. Gusto ako eh. Sige. Paborito talaga si Idol. Wala sumpa ng butiti kaya Idol Wagat. Talagang Butete. Shout out. Shout out sa inyo dyan. Yun! Idol! Wagat! Panalo na! Ang dahil mo dito. Ang dahil mo dito yan! Uy, mapicture naman. Oo! Idol! Idol, papicture na yung aking dalaga. Hoy, wag ka baka madali ka na naman. Ayan na! Nagpapicture mas tiya! Hey, Adol. O, sino ba? Butiti. Adol. Ayan na! Oh, picture na kayo kayo Idol! Ay, Bijiri! Hey! Wagat!
Pagat. Butiti. Paborito lang. Idol, picture na yung mga bisita natin dyan. Huli ni Idol. Yan na, yan na. Yan lang dinayo dito sa Maramay. Butiti. Butiti na naman. Yan na. Ayos na. Puro butiti. Ayos na, pulutan na yan. Mamaya. May ano, may nahuli. So, may panlaban din. Oo, pang-entry din. May pang-entry. Ayan na, grabe talaga, solid. Di baling walang nahuli si Idol, basta panalo sa supporters. Yes! Panalo sa supporters. Let's go! Ayan na, Panalo na yan. panalo na. Panalo na yan.